Iti Masakbayan. Ti napalabas, nasabat ni Sandro ni Gabriel iti dalan, kat binagbagaan na daytoy. Ngam natangsit ni Gabriel asimong bat, kat nakunana pay, adi na kuman idabibyangan iti inana. Saan nga rod nga ingaan ni Gabriel ti panagadal na, isuasaan manen ang nakapasa iti first year high school. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas na pauluan. Sakripisyo, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Anyan ti kastoy Gabriel anak ko. Saan ka manan anak kapasa iti first year high school? Anyalaang nun ti aramidakan ka. Awan mo't ngamin si seryoswam nga agadal. Pasensya ka na. Talaga jak mayulo ti agadal. Sumardengak langan. Jak kayatin ti agadal na. Anyalaang nun ti Masakbayam no kasta. Anya. Pasensya ka talaga nanang. Jak kayatin ti agadal. Nasakit la ti ulok no ipilit ko pa ilang day nga adal-adal dita. Ngam anya nga rod ita ti kayat mo aramidan. Saan ka nga agbyag no awan natalgad a pagbiro kam? Sigurado kastoy kan tumat la kanyak a makitagtagad la ang iti kompomporme tapno agbyag ka. Makita mo ti kasta unay arigat ti biyag tayo. Nalabit ano si bibiyag pay ko ba ti amama? Saan tayo pumabot nga agrigat iti kastoy? Jaka mo nanang. Agpanunutak pay. Agam na ita. Talaga jak pay la kayo ti agadal. Nakapasa ka mat gayam, Daniel. Ag-moving up ka mat nga roditan. Congrats. Maragsakan nakparakan ka. Agyaman aktrisa. Ngam, jak kumamot din kaya ti agtuloy nga agadal. Makapabanog. Makapasakit iti ulo. Naimbag pay ka ni Gabriel. Saan na nakapasa? Anya? Imbagpay ka ni Gabriel, kunam? Apay, kayat mo ka di manan ti bumagsak? Saan matkit di? Mga no pang urin na ko ni tatang ko. No sa anak pa ilang makapasa ita. Kanyay. Di akong sumrok intong bigat. Bagsakak mo't lang. Ay, sayang. Di mo mat ngamin igaad tinagadal. Di ag-moving up tayo kumaamin ita. Nasayat matkit di. No sa anak apimasa. Ada pambarko ko ni nanang tapno din akong pilitin nga agadal. Anya ka din ti mapaspasamak kan ka, Gabriel. Apay adi mo matan ipas nagti agadal. Jak nga rod mayulo. Dakailatan ka ni Daniel tiyak tuloy. Agsangsangit ka mat, Salome. Apay ka di manan. Ada ka di manan parikot mo. Ibagam laeng bareng makatulong ak. Ay na, Madam Pasita, itay pa'y nga agsangsangit ni Salome. Jak mo mapasardengan. Da kayo man nga agpaiso ti makisarita. Barang agsardeng meten nga agsangsangit. Anya ka di ti parikot mo, Salome. Apay, kasapulam ka di manan ti kwarta apagbayad ti anak mo, iti pagadalan. Ay, saan madam? Nga maladingitan ak lang amin. Nabagsak manan ti anak ko iti first year high school. Namin anon nga inikanda iti gundaway. Di namot lata aramidan ti rumbang. Jakon amunoan niya ti aramida. Namin ano daytan. Nalabit at talaga adinan mayulo ti agadal. Damagam kit dino kayat nan ti agtrabaho. Alaag langan nga agtrabaho dito ipaglalabaan tayo. Salome, anya dyan nadamag ko. Nga, anya manong? Maipapan itinalaing anak mo. Pudno ka de, abagsak manen. Wan manong Sandro. Saan manan apim sa iti first year high school? Una yan. Di naman la ipatag dagiti sakripisyo para kan kuana. Di na pulos igaad ti panagadal na. Tapno makapasa kumamalt. Jak man amuno niya ti aday ti panunot na manong. Mas daawak laang. Gaputa saan mo't asigod akas jay ti aramid na. Sigod mo't anagagat nga agadal idi ubing pay. Nalabit na ibarkada iso akas jay. Kan maysa,
Itultulok mo mat ngamin nga aramiden na latta ti kay kayat na. Di mo mat ngamin maiturad atub ngaran dagiti made nga aramiden na. Nung amin mabalbalin manong, diyak kayat apasakitan ti anak ko. Kayat ko akanayon amarik na ti kinapatag na kanya. Ay, nahangam kita mat ati nagbalin abungan na. Nagbalin asukir ti anak mo. Anyalangan nga iti masakbayan na, no saan ang makaadal. Kaya't kung nga ituloy ti agadal, nanang. Anya ti kunam anak ko, ulitam man. Kaya't kung nga ituloy ti agadal, kunat. Ay na, maragsakan na kamakanglag iti dayta. Mala, ingkanton agpa-enroll iti high school inton bigat. Saan ang dito iti kaya't ko apagadalan, nanang? Sa dino nga rod. Iti sentro. Mabainak dito eh. Sigurado ani manin Madam Lani ti agbalin na teacher ko. Kantsawan dakto dagiti kakalugaran tayo. Angam kasano. Awan ba't kabagyan tayo ijay? Pagbordingak ah. Mga nudyak kabailan abayadan ti pagkasiraam anak ko. Sigurado anangina ti maabangan iji sentro. Isaldayo pa lang to'y dagakin balay tayo, nanang. Dayta, katno kaya't tiyo makaturpusak. Anya, kayat ti anak mo nga isaldam ti dagaken balayaw tapno agadal manen kunam. Wan marimarga. Ijay ngamin kano sentro ti kayat na sumrakan. Nga mariribukan nak. Amang ano saan nanto manan nga igaad ti agadal. Amang ano jaktun mabawi ti kakaisuna adagaken balay mino bilang. Dayta nga rodket. Iso a panunutan pa no isaldam ti balay ken dagayaw wenno saan. Kasarita man na imbag ti anak mo. Saan a bareng-bareng ti kidkidawin na itaken ka? Wan mare, talaga akasta ti aramidag. Diyak kayat amapukaw ti kakaiso na apundar mi iti daydi gardo nga asawa. Nagbayag matan ti kunam ang mapantay di sentro, Gabriel. Matagtakaan ako nga gururay. Di mon samot kabaalanan na diskartyan ni nanang mo ita. Kimapoy kakadin. Naguray ka kadilaeng. Dandanin, Daniel. Mapanak kampay di agadal di sentro. Tapno itad ni nanang tinakil akwarta abus-busak. Ayos ti diskarte mga pari Gabriel. O sige, no mapasamak to na ita. Sumardengak matan nga agadal. Sumuro takton kan ka. Ayos ah. Kasta man ti kato. Talaga agayam na. Mayat no kasta. Addan tumad lakad kadwak edi sentro no bilang. Agbiag tanto anaragsak ijay. Kumusta kan, Tricia? Ma'am Lani? Apay nga da kayo dito'y third year ita. Jack na ibagaken ka, idimay ka naglaba ijay balay. Hangam siyak itante agbalin amay sa kadagiti teacher yu dito eh. Na-promote ta, Tricia. Nasayat no kasta, ma'am. May mayat no adda kayo dito eh. Adamanan pagpatulungak no adda jak maawatan kadagiti leksyon mi. Awan parikot iti dayta. Hangam, awan ka din damag mo kan ni Gabriel. Talaga ka di asaan na nagadal? Saanan, ma'am? Di na kano mayulo ti agadal. Saan na pud no dayta? Addalaing ni Gabriel. Ngem ti sadot na ngamin ti patpaturayan na. Adoy ti kape manong Sandro, agkape ka kabayatan ti panagsarsarita ta. Ket agyamanak, tapin at gam ti awis ko itaken ka. Napatag namin ti ibagak. Ang yamanak iti kape, hading ko. Mapay ka day. Anda ka di manan inaramid amade ti kaanakak. Ay, awan manong. Ngem kinasarita nak ni Gabriel. Adakid kidawan na kanyak. Mariribukan nak no patgako no saan. Ngem no jak mo't patgan. Awan mo't amo ka pangalak iti busbusan na nga agadal manen. Ne, kanya ti kayat mo asawan. Kasano ko mga awan pangalaam, hindi to taadda matrabahom. Kan may sa libre ti high school dito, oy. Allowance na langan ti ited mo.
Awan ko mati parikot no dito iti pagadalan ni Gabriel. Ngam saan mat? Ijay kano sentro. Gaputa mabain kanon kadagiti kaadalan da. Anya? Ne, apay ba't akasta ti kayat na? Amo na mat na maringrigatan kayo iti biyag. Ita, kasta pa'y ti kayat na. Kayat ko ngamin makalpas ti anak ko manong. Iso at tulungan nak. Isaldami laang ti balay mi. Aramidak ti kastay. Tapno makaadal ti anak ko. Sa dino ti papananiyo, Gabriel, Daniel, malaman na Ada kayo pa ilaang dito'y sentro? At dalamapan mi gatangan. Talaga pumimpintas ka man niya. Nang runa, naka-uniform ka pa. Anya? Di nakman pasablugan, Gabriel. Ala, intayo pa'y agmerienda di ta banda. Adamat kortak dito'y. Agpaiso? Saan mi nga mo timang pahay iti grasya? Ala, intayo nga rudan. Pambaran tayo nga agkikinumusta. Medyo nabayagmat basitan aditay nakapag-iin ni storya akas iti sigod. Hintay nga Roden. Tapno saan adito'y dalang ti pagtaktak duran tayo. Inakon mamlani, nakupin kong dagiti linabaak. Da kayon tulatan ti mangisimpa. Agyaman ak unay kan ka, Trisha. Mabit lang, Ited ko titangdan mo. Adoy. Agyaman ak unay, ma'am. Ayun gayam. Amoyo, nakitak ta Daniel kan Gabriel idikalman. Adada ijay sentro. Kat, kumusta damot ngay? Itimot nga min kabang-ibang nga ili tinagadalan ni Daniel. Dinan kayat dito Mabain ka no nga minan dito'y lugar tayo, ma'am. Amo na makantsawan no dito'y nga agadal. Ngam ni Gabriel, adaing baga na kanyak. Anya? Kaya't na kano nga ituloy ti panagadal na, ma'am. Ngam, ijay kano sentro. Kan, kayat na kano ti agkasera. Gabriel, naimbag nga aldaw mo. Mabalin ka di ti sumarongkar? Sa anak ka di ama kasi nga? Da kayo gaya ma'am. Naimbagmat nga daw yan. Kat mabalin lata ma'am. Ala, umunod kayo. Agsasarita tayo. Agyaman ak Gabriel. Napatag namin ti gagarak. Iso anak ka umaya. Agtugaw kayo pa ma'am. Tayo nak mga lay ti merienda. Saan kan nga agtaktak pa'y, iho? Agtugaw ka kitdi. Kaya't ka makasarita maipapan iti panagadal mo. Apay, talaga ka di adimon kaya't ti agtuloy nga agadal? No dito'y. Saan na talaga ma'am. Sigurado akaasyak iti kantsaw. Ngam anya ti kayat mo. Sa dino nga ro ti kayat mo apagadalan. Ijay ko masintro ma'am. Naimimbag ijay. Tawan makamam mo kanya. Angam sigurado ang marigatan ni nanang mo. Sigurado ngamin nga agkasera ka no ijay nga agadal ka. Adamot high school dito lugar tayo. Baybay no anyaman ti maibagadakan ka. Tinapatag kat makaadal ka. Ano nakibiyang mo dahito maestra? Gabriel? Adda ka di ibagbagan? Ay kwa, awan ma'am. Basta jakon kahit ti agadal dito ayan tayo. Naibaga akon kaninanang dayta. Sige, sikati makaam mo. Sapay la ko mga rod, taigaud mo ti agadal, numatongpal ti kayat mo. Maasyan ka kumamat, iti inam. Anya ka diti kunam anapateng nga ibagam kanyak sa lume. Apay anas kan nga imadayuta ka dagiti kakadum nga aglablaba. Gaputa may sa sekreto da ito'y madam. Kat lumabalin, jak pa'y lakayat amaamuanda. Anya nga minday ta. Ngala, ibagamon. Barang kabaalak nga ipaay. Amo ka kabailam, madam. Iso asika tinapanunot ko nga inasitgan. Ala nga Rodan, ibagam. Anya ti amom, no makatulong akan ka. Madam Pasita, mabalin ka di? Asikalaangan ti mangsalda iti dagaken balay mi.
Anya? Ne, apa yun, Salome? Anya ti mapampanunot mo? Apay nga isaldam matan ti dagakan balayo. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti seryetay ita alawas na pauluan. Sakripisyo. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.